Jing mơnit anai gơmơi hmâo asăp tơlơi pơđung lu, hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Yua dah ta hơdip pơ lŏn anai lu ta čruk lian, lu bruă ta aka ƀu klă ôh ayŏng adơi ah, mĕt wa, ană čar kơmar. Yua anŭn anai đa lĕ tơlơi đaŏ, sa tơlơi đaŏ đôč, ƀu kiăng bruă hơget ôh. Laih dơ̆ng đa lĕ dơ̆ng kâo ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ ôh, kâo thâo kơ bruă lŏn ala đôč. Yua hơget lĕ, ta kơƀah kơ tơlơi anai lĕ, abih bang bruă. Tơdah ta hmâo hrăm, tơdah hmâo pua, ta hmâo tui duah ôh. Yua dah Ơi Adai ñu brơi kơ ta. Ih ƀuh dram gơnam lŏn ala anai. Ƀu hmâo dram gơnam hơget ôh, brơi ta đuaĭ đač. Anŭn kâo ruai kơ tơlơi hơdip mĕt wa. Ta dŏ anih ha boh sang, ƀôdah ha boh sang anŏ ta. Ta ƀu dưi thâo ôh, hiư̆m pă. Hiư̆m pă kơ tơlơi yôm, kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Anŭn anai tui ta pô, anŭn dŏ lŏn ala ta pô mĕt wa. Tui ta thâo. Ia ih mơnơi, kăn hmâo rŏ prăk lĕ mơ̆. Laih sang ih čuă glai, kăn hmâo rŏ prăk lĕ mơ̆. Laih sang ih pĭt đih, kăn hmâo rŏ prăk lĕ mơ̆ mĕt wa. Ayŏng adơi. Kơnơ̆ng yua mă kơ dram gơnam Ơi Adai brơi ih ƀuh. Dram gơnam Ơi Adai brơi anŭn ƀu hmâo rŏ prăk, ƀu hmâo rŏ hơget ôh. Tơ mơi tơbiă čar arăng anai mĕt wa. Ta ƀuh yơh. Tơlơi hrăm, tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk. Laih tơ tơlơi ƀuh lu tui kơ phara phara. Anŭn anai mơnuih. Ñu iâu tơlơi phiăn Trung Quốc ñu hmâo tơlơi pơtưh Jrai gah Ade lĕ ñu tơlơi pơhriêng. Yuan pia anŭn tục ngữ có câu ñu iâu. Ếch nhái chỉ biết đáy giếng ñu lĕ. Không biết bầu trời là gì. Rất rộng, trời đất bao la. Ñu ƀu thâo ôh, ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu lĕ, mô tô ñu lĕ jing pô ană ƀôn sang ƀăt kơ mơnuih ƀơi hơdip lŏn ala anai lĕ, ƀu thâo tui duah, ƀu hmâo phara ôh mơsĕ ajik dŏ mơ̆ng măng. Mơ̆ng măng đôč yơh, kơnơ̆ng ñu ƀuh sa boh yang hrơi đôč yơh. Mơ̆ng yang hrơi pơđing trŭn pơgŭ anai hơgŏm hĭ, pơmăng anai hiư̆m pă, ñu mơñai yơh, ñu lĕ kơnăm laih. Kơ yang hrơi tơgŭ, yang hrơi tơgŭ dŏng, yang hrơi dŏng anai, yua ta lĕ 12 mông anŭn. Ñu lĕ hmâo yang hrơi mơngač. Tơ yang hrơi pleh ƀiă anŭn yơh pă kơnăm mơmŏt anai ñu lĕ mlam yơh. Ƀu hmâo phara lơi, kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta, tơdah ta hmâo hyu. Ta ƀu hmâo đuaĭ hyu, ƀôdah ta hmâo dlăng. Ta lĕ anăp đôč, kơ yang hrơi. Ta tơbiă čar arăng tui kơ mơi tơbiă čar arăng anai wơ̆t mĕt wa ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao dih ayŏng adơi mĕt wa. Ta ƀuh lĕ. Ta aka ƀu lĕ ia mơñum hơi prăk, aka ƀu lĕ ia mơñum prăk mơ̆n. Ta tuh jia mơ̆n. Ta nao čuă glai hơi ăt prăk mơ̆n. Aka ƀu lĕ čuă glai, čuh ia bah ih prăk mơ̆n. Yua hơget lĕ. Kơ mơi kiăng lĕ anŭn anŭn. Ih nao sang ia lĕ. Ñu hmâo blŏ đơ anai anŭn, nao čuă glai anŭn. Ih nao ñă ih tuh ia mơ̆n, ih čuh ia bah, ih tuh ia, ih tuh mơ̆n, ăt prăk mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang ta ƀuh. Anŭn ta dŏ lŏn čar ta pô, ta ƀuh lĕ anŭn, ta lĕ arăng ta hmư̆ arăng ră, anŭn ta lĕ ƀlŏr đôč. Sĭt ta hmâo nao ñă tuh ia ƀơh. Lĕ čuh ia bah tuh ia sĭt ta hmâo. Anŭn čar ta, ta lŏn čar ta pô, anŭn lŏn ta rơngai glai ta mơak. Ta phung, pô ta pha. Ih ƀu hmâo sang ih đih tui lian, ƀă ih đih ƀơi glai ta mơ̆n. Anŭn yơh. Samơ̆ ih tơbiă čar arăng ih hơdip. Čar arăng lĕ, tơlơi pơdrŏng sah, laih dơ̆ng abih bang kơ tơlơi thâo abih bang. Yua kơ prăk sosial đôč. Yua anŭn lĕ anai kơ mơi kiăng ră ruai, ană mơnuih ta ră ruai, tơdah ta ƀu kiăng hmư̆ arăng, kăn tui arăng lĕ mơ̆n. Lĕ anai ta ƀu dưi thâo sam ta lĕ. Abih bang hơdip lŏn ala ta kơnơ̆ng dram gơnam Ơi Adai ah, brơi ta đuaĭ đač mơ̆n. Angin, kăn luč prăk lĕ mơ̆n. Ia mơñum, laih dơ̆ng yang hrơi. Hmâo rơngiă prăk ôh. Yua anŭn lu mơnuih tŏ kơ đa ñu lĕ anai. Kâo đaŏ đôč. Kâo ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn ala ôh. Sa sa dơ̆ng lĕ kâo ƀu thâo krăn kơ bruă tơlơi đaŏ, kâo thâo kơ bruă lŏn ala đôč. Ih ƀuh yơh dua ñu anai, jing mơsĕ sel jing. Yua anŭn ñu mơsĕ lĕ, ñu mơsĕ lĕ ñu hmâo tui duah ôh. Anŭn đa lĕ những người đấu tranh, những người tôn giáo, những người về chính trị, họ sống ra sao? Dua gah sa čô hăng tơlơi đaŏ, sa čô pơkơdơ̆ng kơ bruă lŏn čar. Dua čô hiư̆m pă, Hlơi dlông hlơi ber. Tơlơi đaŏ hăng lŏn ala hlơi hlâo. Anŭn anai brơi ta ƀuh abih bang. Tơlơi đaŏ, hlơi tơlơi đaŏ. Jing pô khua ta mơyang abih bang mơyang, pơtao abih bang pơtao. Ơi Adai hmâo hlâo. Lĕ kiăng ƀơ̆t lŏn, hiư̆m pă, lŏn ala. Samơ̆ ta ñu hrih pơjing laih kơ ta, mĕt wa, ayŏng adơi. Ñu hrih pơjing laih kơ ta. Hơgĕ ñu hrih pơjing ta hlâo hă, ƀôdah ñu hrih pơjing lŏn hlâo. Anŭn brơi ta ƀuh. Abih bang hlơi tơpul đaŏ ñu thâo kơ tơlơi anai. Jing lĕ ñu hrih lŏn hlâo. Mơ̆ng blung ka hmâo lŏn ôh, laih dơ̆ng ñu hrih tuh lŏn ala bung bang đôč. Tui ta lăng hră phun dơ̆ng. Yua anŭn anai mơnuih ta brơi thâo Yuan pia anŭn phải thâo ngia ƀơ̆ng pơ ngia đen. Hăng tơlơi hơdip tơlơi đaŏ hăng bruă ngă. Hmâo bruă ngă khŏm hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi đaŏ yua tơlơi phiăn mơnuih ta hơdip lĕ ta khŏm hmâo tơlơi đaŏ hlâo. Pă tơlơi đaŏ, ñu ƀu tơlơi đaŏ dŏ pơ čư̆ ƀôdah dŏ pơ ia. Tơlơi đaŏ dŏ mơ̆ng ta pô. Ta thâo krăn Ơi Adai mơ̆ng sĭt. Či ƀơi ta thâo krăn, ta thâo krăn kơ ñu. Hrih lŏn ala, hrih yang hrơi. Ta thâo krăn kơ ñu Ơi Adai mơ̆ng sĭt. Pô hlâo ta či đuaĭ hyu, đuaĭ hyu pơdeh pơ anai hiư̆m pă. Ih khŏm hmâo lŏn ala kơ Ơi Adai ngă. Anŭn hmâo mơnuih, tơlơi pơhiăp Yuan ñu là tiền vì tất cả ñu lĕ ƀuh. Hmâo mơnuih dơ̆ng lĕ, không phải tiền, không phải tất cả đâu ñu lĕ. Ƀuh. Samơ̆ ta hmư̆ dua kơ ha čô lĕ prăk kơ abih bang, ha čô lĕ ƀu djơ̆ prăk ôh kơ abih bang. Ta pơkơnar dua anai. Brơi ta thâo mĕt wa. Prăk hmâo abih bang djơ̆ yơh. Yua mơnuih ta anai dah lah ôh, ƀu kâo ƀu kiăng prăk ôh. Pơkơ̆t ta ƀơ̆ng huă. Ih ngă mơnao ih mă prăk pơkơtưn kơ prăk yơh, anai yơh. Đa lĕ ôh kâo. Kơnơ̆ng kơ dŏ pơ sang kơ iâu laĭ đôč. Ih ƀu mă hmâo mơ̆. Anŭn ñu khŏm song song ñu khŏm nao ƀĭt. Bruă mă hăng tơlơi đaŏ ñu khŏm đi đôi. Yua anŭn anai kâo pơblang hăng tơlơi tlaih čun, hăng tơlơi Yuan ñu pơpia lĕ. Ñu iâu ngia ƀơ̆ng với ngia đen. Anŭn kơ tơlơi brơi ta thâo. Kơ tơlơi phiăn. Kơ ană mơnuih hơdip lŏn ala anai. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă ngă. Tơdah tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă, ñu ƀu thâo jing ôh. Tơdah ih kiăng sa kơ bruă lŏn ala đôč, ƀu ih hmâo tơlơi đaŏ kơ tui yua. Tơlơi đaŏ hmâo sa tơlơi, sa tơlơi yôm. Tơlơi đaŏ lĕ, ta đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ, đaŏ pô, ta đaŏ ta anai lĕ, ta đaŏ kơ tui Yuan pia kơ tương lai ta anai. Pơngăt ta anai tui nao pơ anăp Ơi Adai sa tơlơi. Ră anai khă dah ih pơdrŏng kơ adih kơ anai mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ană čar kơmar. Ih hmâo dêh đĭ, hmâo sang tơ̆ng, hmâo dêh pơr, lu mơta ih hơdip lŏn ala anai. Samơ̆, djơ̆ hrơi, thŭn tha. Laih, ƀrư̆, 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 mông anai, abih tơlơi hơdip ta. Mông anai ta nao, mông anŭn ih čơpăt glaĭ pă. Pô hrih pơjing ih anŭn lĕ, hơblah ao ih kăn thâo djă lăm, hơră jơnum ih sĭt samơ̆ ao kăn thâo djă lơi. Mông anŭn ih, hiư̆m pă ih biă tian mĭ ih, ih čơpăt glaĭ mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai brơi ta thâo, tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă ngă, tơlơi hơdip ta khŏm thâo pơkơnar, ta khŏm tui duah, ta hmâo hăng tơlơi pơñen kơ bruă ngă. Yua anŭn ñu lĕ, anai kâo kiăng răk thâo. Ñu akŏ ñu lĕ tơlơi čih thâo pơkơnar, Yuan pia anŭn bài viết thảo luận. Anŭn, tơlơi čih thâo pơkơnar, bài viết, bài luận, thảo luận ñu iâu anai. Anŭn ñu lĕ về mặt nghĩa đen và nghĩa hẹp. Thần quyền nghĩa là sự cai trị của một hoặc nhiều thành phần trong một nền chính trị. Thần quyền, người lãnh đạo là con người được cho là có kết nối cá nhân trực tiếp với thành phần của nền văn hóa. Yua hơget ñu lĕ kơ anŭn, sa čô mơnuih ñu lĕ, tơdah pô kiăng bruă ñu khŏm thâo lu tơpul. Yua anŭn yua hơget ñu iâu kiăng yôm kiăng thâo lu kơ tơpul anai. Anŭn kâo pơhmutu dah ta ngă hma. Yua hơget lĕ, ta sĭ gơnam ta ôh, ta ƀu đĭ ôh, ta sĭ pô anai, ta sĭ pô adih. Ñu khŏm hmâo mơnuih mơ̆n. Pô cai trị ñu pô ñu yua anŭn người lãnh đạo anŭn là con người được cho là như là kết nối cá nhân trực tiếp với nhân phần toàn thế giới. Anŭn ta lĕ tơlơi anai khŏm ñu thâo đuaĭ hyu, tui tơpul kơnuk kơna arăng thành lập, pơdơ̆ng sa boh kơnuk kơna. Kơnuk kơna ñu hmâo lu mơta kơnuk kơna. Sa čô pô pơkơ̆ng bruă, sa čô pô mơthưr bruă, sa čô pô đuaĭ hyu, sa čô pô krăp dlăng, sa čô pô mơkra bruă, sa čô pô čih hră. Ñu lu tơpul. Anŭn Yuan pia, Yuan pia anai ñu iâu anŭn chủ tịch, phó chủ tịch mơ̆n. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo bộ trưởng ngoại giao, an ninh, công an. Ih ƀuh yơh, ñu mơ̆ lu mơta, trong bộ phận ñu anŭn. Anŭn ta anai ta ƀuh anŭn lĕ, ƀơi anŭn prŏng abih bang. Kiăng khua kơjăp kơ lŏn čar, kơjăp kơ pô djă bruă. Ñu iâu jing pô kơjăp pô ngoại giao anai yơh. Ngoại giao lĕ ñu đuaĭ hyu krăp anih, krăp čar mơtam yơh. Ñu pô đuaĭ ruă ruê anai yơh, arăng thâo lŏn čar kơ ñu anŭn hmâo sĭ pơdai. Ƀôdah sĭ kơtor, kơ laih dơ̆ng ñu anŭn thâo sĭ čar anai, čar adih, čar adih. Pô ngoại giao. Ta lĕ pô ƀing hyu čuă ngui anŭn. Ƀing ruă ruê, ƀing thưr bruă. Yuan anai ayŏng adơi. Anŭn mơnuih ta ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai lu kâo ƀu kiăng mơnŭt pôl ôh. Laih dơ̆ng kâo kăn ngă găp pô adih pô anai lơi. Laih tơlơi đaŏ kâo thâo sat tơlơi đaŏ đôč. Tơlơi anŭn hmâo phara tŭ pơjing kơ ta pô ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi anŭn kâo ruai lu wơ̆t mơ̆, kâo sĭt nik, kâo tơlơi anai lĕ kâo pô kăn djơ̆ mục sư. Kâo lĕ jing pô đaŏ, ruă ruai kiăng ta thâo đôč. Abih bang ta pơñen lăng tơlơi pơhiăp, ta pơlăng lăng kơ bruă ngă. Yua anŭn tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ, bruă ngă ta khŏm bruă ngă. Djơ̆ ih lĕ tơlơi đaŏ, kâo sat tơlơi đaŏ đôč, kâo ƀu kiăng bruă ngă tơlơi anŭn tơnap ih pô. Lĕ ƀu djơ̆ lĕ, lĕ kâo sat, sat bruă ngă đôč ƀu kiăng thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi anŭn ăt tơnap ih pô. Samơ̆ abih bang bruă ta khŏm lŏm bĭt.